Tei kaisa belai no kirimasingcha lahar patimung patikha, truck bai auto malkhung thutai laikha. Patimung patikha Sabroom Agartala National Highway thangphai lama khaima Kolachora Daspara o. Koktwma saimankha Kolachora Khorang Gurja parani Tiprasarok auto malkhung bai khe Kolachora phai tongmani. A jorao no truck malkhung bo Sabroom bwkhak phai tongmani. Kolachora Daspara lamao sokphai kheno truck malkhung belai dojakma bai auto o thutai rikha, haini bai auto o kajak khorokchar lukurok belai no sak dukhu mankha. Koktwma horjakmani hor bwtharnai brindarok phiyaba dakti sokphaiyagwi Tipra Mothani haikhe YTF Central ni GS Dhananjoy Tripura sak baithang malkhung naharwi sak dukhu mannairokno sak hamnogo tlang laikha. Puila Kolachora sak hamnogo tlangjakmani phiyaba aro belai sak hamya nukjagwi sak hamnogo barjao tongnairok Udaipur sak hamnogo riwi rohorkha. Pura ek family dei mo? Borok thamani no? Borok thamani? Isa. Acha, kok. Tama gari bai, tama gari bai? Canter. Tara gari.